rajane Belut. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to back my channel Kapal WKS dalam kategori mancing. Hari ini saya bersama rekan saya. Berempat kita mancing, dan di belakang saya satu dan di depan juga ada dua. Sama saya satu jadi empat. Oke, hari ini target kita mama ini mama lain, mama belut. Jadi mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak bisa dijual. Oke, langsung saja nanti kita tengok hasilnya. Dan ini kawan kita yang kemarin sudah pernah kesini. Piro Pak Caca ingin tahu ya Pak? Songo 3,5 kg. Apa Guru? Ini kanal ke sana kanal tuh di seberang jalan sana tuh. Sana tuh kanal semua tuh. Di kanal-kanal kayak gini. Jadi tidak hanya guide tour aja ya, di sini guide mancing juga ada. Ini salah satunya tadi guide mancing. Oke. Lalu kasih tahu teman-teman Pak. Piye caranya? Oh, kayak enak. Enak lubangnya Pak. cocok pancing spesialis. Itu pancing yuk, pancing. Oh, pancingnya lain. Perlombaan ya? Buatan sendiri. Enggak usah uceng. Nah, Mana nih lubangnya nih? Kabar-kabarnya ketika lulusan ini 2 minggu yang lalu banyak orang dapat di sini. Paling banyak mana 30 kilo dalam satu perjalanan. Sangat kondang. Wah, kalau mulai ya terus semangat mencari lubang-lubang. Itu bang, jadi angkat. Woi, mulai. Nah, kamera dong, ono didudut toh. Ora ketok dudute. Tuh. Tuh. Pak. Wih, dapat, Pak. Besar nih, Pak. Besar nih. Wih, besar bro. Angkat Pak. Wih, besar nian. Tengok Pak. Wih, mancing belut, gokil. Wih, lumayan bro. entar aku dong. Oh iya. Pose-pose dulu dong. Oh. Ya ternyata. Wah, kalau gitu sangat menarik sekali nih. Coba dulu. Hah? Ya. Raine. Aduh, lah kok ditinggal. Aduh, ekspresi kekecewaan bro, tinggal perut. Gede bang. Gede banget ya. Ya Allah. Nanti keling-keling ya bang. Itu celok bang. Daun ini berapa? Gede banget ya bang. Celok. Iki rajane Belut. Lubangnya gede tenan sak sama motor iki. foto jas foto. Wis engko jiko puter kena kok. Iya. Masih Bang. Semangat bro, semangat. Semangat bro, ayo. Wah, sauceng.
Jadilah. Aduh. Gila. Mancing belut. Mantap. Trik matahari tidak mengurungkan niat. Karena cuman hari ini bisanya mancing, besok-besok udah nggak bisa lagi karena kerja. Ayo semangat, Bang Tis. Oke bos, karena hari sudah sore, kita bergegas untuk pulang. Perolehan hari ini lumayan, ada sekitar 35 belut yang peroleh. Coba bang, tengok aslinya bang. Oh, sekitar 3 kilo lah bos. Oke, terima kasih yang tadi mendoakan. Yang melihat jangan lupa like dan subscribe-nya, karena subscribe Anda membuat kami semua semangat untuk video. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik. Bang Bobi, tengok nih Bang Bobi. Ya, ini namanya baru mancing. Mancing belut. Ya Aduh. ngombe entek banyak paret dimbat ya bang. Jangan lupa bismillah, banyak paret itu. Ih. Segar. Oh, ternyata air paret pun bisa menyegarkan bro, tidak hanya air putih.